Une fille tomba amoureuse d'un loup qu'un montreur d'animaux exhibait sur la place, le jour de sa noce, au village. Il était fier et sombre, et de mauvaise grâce. Il faisait quelques tours navrants, ne semblant pas sentir les coups. Voir un loup enchaîné redonne du courage au cœur mou des petites gens. Dans le cortège, on s'amusait beaucoup. Les lourds garçons d'honneur lui faisaient des grimaces, chacun rivalisait de bons mots et d'audace. La mariée ne disait rien. C'était un triste mariage. Elle était belle, pure et sage. Elle épousait un jeune Richard du village, mal formé, avec la bénédiction des siens. C'est le sort des filles sans bien. Pendant que l'homme, fouet en main, l'obligeait à faire sa danse, le regard du loup et le sien se croisèrent dans le silence. Ayant jeté sa maigre obole au bohémien, la noce l'entraîna vers les réjouissances interminables du festin, le principal de la cérémonie en France. Elle fut déflorée à la fin du repas. Mais pendant la nuit, laissant là le mari qui ronflait après le sacrifice, insoucieuse du sang qui coulait sur ses cuisses, elle alla jusqu'à la roulotte endormie, ouvrit au loup et le suivit dans la forêt pour y devenir son ami. Le lendemain, le scandale éclatait. Les paysans armés partirent en battue. On retrouva la fille demi-nue qui dormait près du loup. On les prit tous les deux. Le loup fut égorgé et la fille jugée. Quand on lui demanda ce qui l'avait poussé à bafouer ainsi les dieux, les regardant bien dans les yeux, son mari, haut comme 3 pommes, le curé bedonnant, le juge fielleux, les paysans niais et communs, elle leur dit: j'aime les hommes, et seul le loup en était un. Jean Anouilh. Lecture par Ismaël Billy.